Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-muhtaramun, para panitia pengajian bulanan yang saya hormati dan muliakan, bapak-bapak pengurus Masjid Al-Jariyah Pendem, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama puji beserta syukur, silaq tebar ngucap puji syukur nike kulit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang begitu banyak icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur bilu. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, leq bian-bian niki tiang pelungguh sami boleh hadir di dalam taman syurganya Allah leq dunia. Yakni hadir dalam majelis ilmu, dalam majelis pengajian, dan mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami niki terus membawa barokah, terus tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. It mudah-mudahan tiang pelungguh sami endah jari dengan tekun, istiqomah gawe segala macam perintah Allah, jauhang segala macam larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. It mudah-mudahan, waalaikumsalam. Mudah-mudahan dengan berkumpul tiang pelungguh sami leq taman syurganya Allah leq dunia, pada akhirnya eraq leq jelo kiamat waktu saq kumpulang leq padang mahsyar, terus dalam pemeliharaan penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan ditandai ketika tiang pelungguh sami menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq tet berselawat, adeq tican bae eraq leq jelo kiamat mauq syafaat dari Kanjeng Baginda Rasul dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Baginda Rasul, di dalam sebuah hadis beliau pernah bebase. Napi basen Baginda Rasul, jamaah sekalian, Rajab syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati. Bulan Rajab nu ye aran bulan Allah, ye manik Rasulullah. Bulan Sya'ban nu ye bulanku. Dait bulan Ramadan nu ye bulan umat. Kembe nampun jangke bebase Baginda Rasul bahwa Rajab syahrullah, bulan Rajab nu termasuk bulannya Allah. Karena leq bulan mangkin niki, jamaah sekalian, salaq sopoq bedait kance salaq sopoq bulan-bulan yang dimuliakan. Teparan aran bulan haram. Bulan taoq ndeq kanggo begejuh besiaq. Bulan ndeq tekanggo terjadi pertengkaran peperangan. Bulan di mana ie taoq kesempatan teaq kerisaq ate. Kesempatan ie taoq te lueq-lueq kuat-kuat beristighfar, tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bulan Rajab niki, ye tonte lipat gandang ruan amal ibadah tiang pelungguh sami. Lamun tegawe kebagusan leq dalam bulan-bulan haram, antara lain yakni bulan Rajab saq mangkin niki, jari telipat gandang amal ibadah tiang pelungguh sami dua kali lipat. Laguq semenuan juaq ketika leq bulan-bulan haram niki ie to tegawe maksiat, dua kali lipat endah dosa. Lamun tegawe maksiat leq bulan-bulan haram, yang termasuklah bulan Rajab. Araq empat dalam setahun saq paran aran bulan haram niki, jamaah. Muharram, termasuk Rajab, ya. Terus Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, kance Rajab. Ya ampun, lamun Rajab niki ya tepisah. Ndeq maraq mulai oleh bulan napi aran Zulkaidah, Zulhijjah. Ya berurut-urutan. Kembeq karena bulan Rajab niki termasuk bulan yang selalu dilupakan orang. Nah, ya ampun, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang dalam setahun 12 bulan, dalam 12 bulan niki empat bulan haram, bulan yang dimuliakan. Untuk nika jamaah sekalian, wajib patut tiang pelungguh sami bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tican sehat, tican umur belo bedait kance bulan Rajab. Mangkin napi tegawe leq dalam bulan Rajab? Kuat-kuat dan beristighfar. Kuat-kuat dan tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq segala dosa salaq saq wah tegawe. Baik dosa yang berbentuk zahir maupun dosa yang bentuk batin. Mbe ye dosa yang berbentuk zahir, ya mun tegawe maksiat, isiq awak, isiq ime nain teniki. Lamun dosa berbentuk batin, yakni akal pikiran niki terkadang yang memikirkan hal-hal yang bawa kesyirikan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal-hal yang membawa keburukan, yang mana keburukan niki timbul oleh ate angen mun tegawe isiq anggota badan. Nah, niki. Yang pun tesuruh kerisiq ate. Terutama dosa salaq yang disebabkan oleh ate, jamaah sekalian. Hasad, iri, dengki, takabur, riya, sombong niki termasuk penyakit ate. Mumangkin leq bulan Rajab to ngiring bekerise. Wis kikis semua penyakit-penyakit yang ada di dalam diri kita. Di dalam ate niki dikuat-kuat tete beristighfar, tunas ampun. Ya ampun, sunnah pelungguh sami pas demen wah tama dalam bulan Rajab. Ya, ngiring bedoa sesuai dengan tuntunan Baginda Rasul, jamaah, tajah isiq doen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Demen tama bulan Rajab, Baginda Rasul ya doa, isiq bedoa, "Ya Allah, kaji nunas keberkahan leq dalam bulan Rajab, dait bulan Sya'ban. Ya Allah, kaji nunas, adeq kaji bedait bae kance bulan suci Ramadan." Nah, niki. Wan seno tiap selesai solat magrib kance solat subuh, tesurut kuat-kuat dan ngucapang istighfar. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Pira? Kelueq 70 kali, jamaah. Selesai solat magrib, suhan side berwirid, berzikir, mo dendeq de paya ngalih, tao de tukun apakah selesai de solat magrib ba'diyah atau selesai solat subuh, lamun selesai magrib, ataupun wah selesai ba'da magrib misal. Ya, ampoq de tukun semendaq, ampoq de terus ucapang istighfar, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya" 70 kali. Semenuan juaq subuh, selesai solat subuh, ya, lamun de paling afdal, buka isiq istighfar saq baruq no 70 kali, lamun te ndeqman sempat karena araq jamaah saq uzur, de jamaah samun tebeke zikir niki araq keperluan lain, bareh secara mumparit caren te. Demen wah selesai zikir tahlil subuh niki, mu ite jaq malik ne ulahang taoq saq tukun baruq no. Ya ampoq de tutup isiq, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya" 70 kali. Yen tente ngiring persi ate, persi angen dose salaq saq timulang siq ate, isiq ate angen niki melalui banyak-banyak beristighfar. Suahan seno jemaah ya kesempatan taoq temulai kerise amal ibadah solat. Sembahyang te niki tiang. Karena bulan ya taoq turunang perintah solat di bulan Rajab niki. Nah, mumangkin mungkin uiq-uiq araq jari manusia. Mumangkin tekerisaq diriq, lamun uiq-uiq jarang temele taek sembahyang berjamaah leq mesigit, leq masjid niki, mangkin bulan Rajab berusaha. Anden uiq-uiq wah subuh doang taoq taek, mangkin teberusaha tiap waktu. Uiq-uiq ini tetelat sembahyang den tepat waktu, mangkin tebekerisaq den saq pas, demen wah awal waktu niki muq telepas urang kesibukan-kesibukan yang menyebabkan kita lali lupa. Ya cara ente niki. Lamun te ndeq mele robah diriq te, ndeq tini terobah siq dengan, ndeq tini terobah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tetep bae abot, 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 ya abot sampai temate abot. Untuk nike paksa diriq te jamaah. Dendeq karena ini dan itu, karena coba mari kembali. Bahwa ite ni, ya ni toaq dait mati. Ya abot mulai terus. Pelihara solat, solat, solat. Lamun uiq-uiq sembahyang tegirang bolong. Sembahyang Zohor, Asar lalu. Maghrib sembahyang, Isya kelolosan. Ya, Isya sembahyang, subuh jam 8. Nah, mangkin melalui bulan Rajab niki te berusaha. Adeq saq dendeq tetelat, dendeq tekepangkaran. Teringet tiang jamaah sekalian, araq sopoq kisah dua ulama antara murid kance guru. Teketuan leq sopoq jelo Syekh Al-Hatim, Hatim Al-Asam. Orang yang terkenal ulama ahli tasawuf dan ahli syariat. Syekh Hatim Al-Asam niki bedoe murid aran Asim bin Yusuf. Belum demen wah engkah tebukang pengajian mun beketuan jok gurun pada alim. Araq alim di bidang tarekah, tasawuf, dan syariah, araq alim leq bidang fikih. Murid niki ya alim leq fikih saq aran Asim bin Yusuf niki. Demen wah buka pengajian, Syekh Hatim Al-Asam niki mun teketuan siq murid, "Ya Tuan Syekh, berembe carende sembahyang pelinggih te? Berembe carende solat?" Oh ya ampun bebasa Hatim Al-Asam, oh meni. Sendeqkeman solat, sendeqkeman sembahyang, beruduq kejulu. Dait bentuk uduq kenu araq dua macem. Araq uduq zahir, araq uduq batin. Nengkejut murid. Murid saq aran Asim bin Yusuf niki. Nengkejut makat menu ye jawaban saq kanjaq lamun dalem ilmu fikih saq aran uduq nu uduq zahir doang. Bisoq otak, bisoq betek, bisoq mua, bisoq betek, bisoq otak, bisoq laeq. Laguq kembe nampung basan dan uduq kenu araq uduq zahir, uduq batin. Karena beliau niki adalah ahli tasawuf yang tingkat makrifatnya termasuk golongan waliullah, ulama yang terkenal bakal di dalam kitab-kitab niki, termasuk kitab Tanbihul Ghafilin, weh, cerita berembe karomah daripada Hatim Al-Asam niki. Mun ndeqman bis pengenuanan teduq-teduq sing heranang jawaban gurun niki langsung tejelasang. Oh, meni keneng basa. Di samping saq uduq secara zahir, beniat, persiq sinang, mulai beniat ek uduq, ek sembahyang, bisoq mua, bisoq betek, bisoq otak, bisoq nae. Di samping enu endah, ndeq kuah lupaq uduq batin nu bisoq ating. Berembe cara kebisoq ating? Di samping uduq secara zahir endah, mulai kepersiq ate angen oleh segala dose salah saq wah gawe isiq ating kesejelo-jelo ne. Aran ya ke menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus zahir ke suci, batin pun harus ke suci. Berembe cara? Telu cara kepersiq beruduq secara batin. Mbe uleq? Pertama, harus kesesali ruan segala macam dose salah saq wah gawe one. Dan sampai niki. Ye jaran lamun dengan ahli tasawuf, ahli sufi niki. Jadi mulain persiq ate angen, wah saq selesai uduq secara zahir dengan an-nadamah, nyeseli segala perbuatan salah. Nah, teringat leq dalam penjelasan Al-Khatim Al-Asam niki, enten an-nadamah harus naraq. Leq dalem ati harus naraq sesali ruen kekhilafan, kesalahan saq wah teperbuat. Ie care teperesi. Nah, terus dengan an-nadamah merasa nyesel leq perbuatan dose salah, diikuti dengan perbuatan baik. Perbuatan bagus. Teringat cerite Sayyidina Umar laeq. Oh. Sayyidina Umar, jamaah sekalian, leq sopoq jelo lumbar selesai solat Zohor leq Madinah. Jadi, wah tang teperituq taoq enjaq. Laguq salah inget, ya. Niki taoq kebun kurman Sayyidina Umar. Sampai mangkin. Jadi, laeq sejarah kembe ampun kebun kurman Sayyidina Umar, jamaah, ya bebas dengan tame leq nike. Dait hasil niki khusus untuk fakir miskin. Ie badeq endah sumbangan-sumbangan saq dateng jok Indonesia. Itu adalah hasil daripada kebun kurman Sayyidina Umar ibn Khattab. Jadi laeq demen selesai solat Zohor, mul lumbar periksa kebun kurma. Kebun kurman Sayyidina Umar niki luar biasa, tiba-tiba berubah. Selapuq bekembang. Araq saq nike masak sepeleng, ya paling maiq niki rooftop pun yang teparan, ya. Kurma saq masak sepeleng niki. Araq saq wah masak selapuq. Di tiba-tiba muncrat aiq leq dalem kebun niki. Mun langsung piaq ji sumur. Muncrat aiq, ya, leq waktu senu kan leq Madinah termasuk langka aiq, ndeq naraq aiq. Tunggu kemben tiba-tiba leq kebun kurman Sayyidina Umar sugul aiq. Yang pun subur makmur. Saking siq cemoh laloq Sayyidina Umar ngelining doang. Ya, darun kebun ni nanem berubah, hasil lueq, rasen luar biasa. Kenyiken saq ngelining-ngelining to leq kebun, mopas bedait kance sahabat nike lolo lampaq bareng. Mun beketuan, mun basen ite jaq embe jaq wah de lumbar angkaq beriuk laloq. Tebedait lete beriuk. Oh, baruq kuleq sembahyang asar saq tejariaq, ate anget saq berbolak-balik niki tetep. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika, ya Allah. Tuhan saq jariang ate angen berbolak-balik, tetapkanlah hatiku di dalam agamamu, ya kena. Nah, terus niki bukti yang kembali bahwa Sayyidina Umar tinjot lalo tebaran dan sahabat baru nengkah, baru selesai solat berjamaah asar, beliau ndeq mau. Oh, ya ampun langsung. Gara-gara kebun seni, nah, napoq ndeq mau berjamaah sembahyang asar. Ya sahabat side seksiang inan. Mulai oleh jelo seni, ya siq ketebus ruan kesalahan kendeq mau berjamaah sembahyang asar, hasil kebun seni selapuq ya kuwakapang ojok umat Islam saq fakir miskin. Ya pun sampai nane. Kebun niki. Semenjak nu Sayyidina Umar ndeq wah bani telat. Nah, niki. Laguq lamun ite jaq kan, nah, kan araq aran asar malik kan, meno. Laguq ternyata Sayyidina Umar jaq gara-gara niki ampun serahang kebun. Meno kegaluh pire puluh hektar kebun kurma niki untuk kepentingan umat Islam. Ie caren dengan an-nadamah, jamaah. Ie caren Sayyidina Umar merasa menyesali perbuatan padahal solat jamaah niki sekali. Langsung lepas kebun kurma neno, langsung wakapang ojok umat Islam. Nah, niki ruen. Lamun ite jaq kan ndeq. Terus lanjut. Terus waktu sembahyang ya besen Al-Khatim. Ya ka selesai wudu bersih zahir, bersih batin keno, di samping kesaq menyesali perbuatan, terus ate angen saq kire-kire menyebabang lali lupa ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mebersih julu. Terus sifat iri dengki mebersih julu. Terus sifat hubbud dunia. Hubbud dunia nu artin terlalu cinta terhadap dunia sampai-sampai ke lupa sembahyang, bersih ke julu. Jadi kebaik daican ate angen saq menyebabkan bahwa aku lali lupa. Sampai pitu macam wudu yang dilakukan oleh Al-Hatim Al-Asam, wudu batin niki. Oh iya, takbiratul ihram. Laguq kenyike saq mulai takbiratul ihram. Mung keusahang julu seolah-olah Ka'bah araq leq julu. Surga araq leq samping kanan. Neraka araq leq samping kiri. Terus malaikat Izrail pencabut nyawa seolah-olah masih ngantih oleq muri. Dende-dende bareh ndeq keman salam, antah cabut nyawa. Nah, iya bes nyapuq takbiratul ihram. Napi artin jamaah, ndeq naraq mun pikiran lain. Kecuali kekhusyukan niki ketika menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala betul-betul terlepas dari segala macam urusan dunia. Aring seolah-olah Ka'bah leq julu, surga araq leq kanan, neraka araq leq kiri. Ya, bes. Terus malaikat Israfil, malaikat Izrail, pencabut nyawa niki araq leq muri nanti. Nyampuq ke mulai takbiratul ihram. Khusyuk ya. Laguq ite ndeq kan? Kembe napun wah saq takbiratul ihram masih tangenang. Barang telang, barang salaq ton telepas, ya doang. Ite mulai kabira walhamdulillahi katsira, inget dan serek telang one reselin pete, ya taon. Nah, itu setan sebenarnya. Yang pun sende teman takbiratul ihram niki jamaah tesuruh dah mengucapkan ya ayat-ayat Al-Quran, ayat pendek niki. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sende teman takbiratul. Ya cara kita berusaha untuk khusyuk. Walaupun khusyuk niki bukan salah satu daripada rukun salat, laguq alangkah baiknya ya cara ente berusaha. Nah niki, itulah gambaran jamaah sekalian bahwa seran ati angen nu lamun mele bersih ya dengan cara seperti itu, kuat zikir, kuat istighfar, di samping tentu merasa menyesali segala perbuatan salah yang pernah kita lakukan. Terus lanjut, perlu diisi bulan Rajab niki jamaah dengan banyak-banyak bersedekah. Kuat bersedekah. Mana-mana. 1.000, 2.000, sedekah terus. Wan seno jamaah sekalian, kuat-kuat dan sholat malam. Ya, andeq ndeq kuat dan sembahyang malam jamaah sekalian, mana-mana dua rakaat, laguq terutin. Dendeq malam Jumat, Senin, sholat tahajud 12 rakaat, 5 tahun saq lemaq malik. Jadi ternyata sekediq laguq tetep itulah yang paling, ya, yang paling baik. Disebut dengan istiqomah khairum min alfi karamah. Dengan terus menerus walaupun sekediq, ya, tetep penggawe itu lebih bagus daripada siu dengan karomah. Niki. Ya ampun ya, dendeq saq sekali-kali laguq palang beh. Adikan te sekediq laguq tetep. Baik mengenai ibadah. Ada yang tiap malam, kari-kari sejam ni araq subuh, dia menahar ngaji misalnya masjid turas. Nah, demak kayu uduk, pasti naraq sempat ada sholat tahajud mana-mana dua rakaat. Ya ampun, terus berdoa napi ruan doa hajat, hajat dunia akhirat. Terus mancaran saya abang subuh, dia baca istighfar. Kuat-kuat dan baca istighfar. Lamun de apal Sayyidul Istighfar, ya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Setiap selesai sholat maghrib di subuh enak. Sende teman ngalih ke tukun, jemaah. Lamun baca Sayyidul Istighfar niki, berembe pun kebeli kekhilafan, kesalahan, dosa salah saq wah tegawe, ya. En maraq kelueq kowok aiq segare doang en tampun side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu kehebat sare Sayyidul Istighfar. Dait tecegah teleq segala dosa salah malik. Lamun tamalang niki selesai sholat maghrib kance sholat subuh. Lamun tuah baca niki jamaah, tepelihara ndeq te doang gawe dosa salah sampai subuh malik. Subuh tuah tebaca, ie jadi pelihara ndeq doang mau dosa salah sampai maghrib malik. Ie makna nenu ie hikmah. Ampun jagat sunatang bahwa dibaca tiap selesai sholat maghrib dan sholat subuh. Sekali lamun sah. Nah, lamun istighfar sabarunu selama bulan Rajab jaq 70 kali. Iya. Selesai sholat maghrib, selesai Allahumma antas salam, langsung Allahumma anta rabbi. Langsung sida lanjut lagi si ayat kursi. Ayat kursi niki ndak doang terlepas dari setiap selesai sholat lima waktu lamun ayat kursi. Ya pun bahasa baginda Rasul, sai-sai baca ayat kursi selesai sholat fardu sekali doang, maka ndeq naraq ganjaran, ndeq naraq balasan melainkan surga. Enggak nentone mau surga, hanya dia batasnya ketika dia mati. Mati doang jadi penghalang surga niki. Arti lamun tuah mati tentu akan mendapatkan surga. Allahu la ilaha illa. Ayat kursi setiap selesai sholat lima waktu. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. لها سمعين، خليني أقول ألحان تتمين لها.